Azul fell-awen, tadwilt-agi n ugraw n tektiwin, d tikti i nebɣa ad nemmeslay, nekk d tnebgit akka ad d-twalim akka tura ɣef wayen icudden ɣef usuter n ssmaḥ i d-yusan si Lkanada d Wapap. Teẓram dakken iɣerfan imezwura n Kanada, imeqqan les autochtones, ttwaḥuzan deg umezruy n Lkanada, mačči d kra, ihi yella-d ssmaḥ si Kanada d le pape. D acu akka d-nawi ttnebgit akka yid-neɣ, ay yilin yid-neɣ taki, d Massa Farida Zerɣa Mayna. Azul fell-am a Farida. Azul fell-ak a Racid. Ad tesmekti kan Farida Zerɣa, twalam-tt-id yakan, d taselmadt u d tin i ixedmen ayen imu neqqar maîtrise, tidina ki s tefransist, en communication internationale et interculturelle di tesdawit n l'UQAM di Montréal. Farida, aseqsi-w amezwaru, d akken tesliḍ-d Kanada akked le pape sutren ssmaḥ deg wayen ixdem Kanada d acḥal leqrun ar deffir. A wi yufan ad nẓer d acu d tamuɣli-inem. Tamezwarut, ad t-id-iniɣ akka s teqbaylit, am akken i qqarent tilawin-nni n zik. Akka, akka i t-nebɣa. Ittusemma. Tura Lkanada-yagi, rebɛa leqrun-ayagi, usan-d nɣan arraw n tmurt n dagi, steɛmren tamurt-agi. Rebɛa leqrun-ayagi, ittusemma Lkanada yessared iɣsan-is. Ay yessirid iɣsan-is, akken qqarent sut zik, zdat medden, zdat Ṛebbi, zdat yurkelli igduden, iḍleb ssmaḥ i wacu xedmen lejdud-is n wayen icemten deg warraw n tmurt-agi. Arraw-is imezwura n tmurt. Arraw-is imezwura n tmurt-agi, iḍleb ssmaḥ, isteɛref belli imezwura i d-yusan ar dagi xedmen lbaṭel deg-sen, tamezwarut, umbeɛd xedmen lbaṭel axaṭer kksen-asen tameslayt-nsen, kksen-asen adles-nsen, yeɛni xedmen lbaṭel. Ass-agi Lkanada sen-iqqar ayen ur kulli i yettwaxedmen n wayen icemten deg-wen, tamezwarut ad steɛrfeɣ yes, u tis tnayen ad wen-ḍelbeɣ ssmaḥ, u tis tlata ilaq-iyi ad xedmeɣ yurkelli lmeǧhud-iw akken ad ken-sseḥluɣ. Akken ayen akkenni i yettwaxesren ilaq ad yettwaqad, ilaq ad t-nqad. Tanemmirt a Farida, ma fehmeɣ deg imeslayen-inem d akken annect-agi d ayen ikecmen deg umezruy, u d akken Kanada tesɛa ansayen, neɣ une tradition, mi neqqar s tefransist une tradition, deg wayen icudden ɣer uzref agraɣlan, a wi yufan ad ɣ-t-id-tesfehmeḍ. Oui, axaṭer ma yaweḍ un gouvernement akked ugdud-is, ma yaweḍ ɣer ccɣel-agi, ccɣel-agi ur yettwaxdam ara kan akka. C'est que deg umezruy n Lkanada, yexdem tacmat. C'est-à-dire deg umezruy n Lkanada, yesɛa lefhama. Yexdem lmuḍeɛ-agi n lḥeqq, la justice. Tura ma un pays peut survivre à tout, sauf à l'injustice. Akken yenna-t-id Meɛṭub deg wawal-is, c'est-à-dire s leqraya, s lefhama, akked lḥeqq, i nesqay tamurt. Ça fait que Lkanada-agi déjà yezwar aṭas n yegduden ar lḥeqq-agi. Am akken i t-id-nniɣ, la Déclaration des droits de l'homme en 1948, c'est un Canadien, d Lkanada i tt-ixedmen. Les casques bleus-agi qui maintiennent la paix dans le monde, netta ixdem-it-id en 1956 pour, asmi, dans la crise du canal de Suez, de l'Égypte. Et c'est un Canadien i ixedmen la première mission de maintien de la paix akken ur ttemnaḍaḥen ara yegduden gar-asen. D netta i yesɛeddan leɛnaya gar les Américains akked les Européens akken ur ttmecčawen ara. Yesɛedda, am akken neqqar nekkni di teqbaylit, yesɛedda leɛnaya. U yeḥbes ṭṭrad, ur ttmecčawen ara medden. Wanect-agi daɣen Farida yella-d ura d zdaxel, mačči ḥaca di berra, ura zdaxel iɣerfan-ines, Lkanada, yessuter ssmaḥ, a wi yufan ad tefkeḍ kra imedyaten. Ha-t-an tura a Racid, l'importance, acimi, acu akka yexdem Lkanada ass-agi. Yesɛa lqima tameqqrant. Axaṭer Lkanada ur yeqqar ara i wiyaḍ, kunwi ilaq ad trispiktim le droit, nekkini ur t-trispiktiɣ ara. Kunwi ilaq ad tqadrem izerfan n yegduden, nekkini izerfan n wegdud-iw ur t-ttqadareɣ ara. Yebɣa ad yefk amedya. Yebɣa ad yefk amedya, d netta i yezwaren isqeɛd iman-is, uṣṣaḍ wi s-innan bessif, bessif ad testeɛrfeḍ s warraw n tmurt, arraw imezwura n tmurt. Uṣṣaḍ wi s-innan, d netta s yiman-is i yezwaren i yiman-is, yesteɛref s wayen, c'est-à-dire ayen akken icemten i yettwaxedmen sɣur lejdud-nsen. Si lejdud-nsen. Yeḍleb ssmaḥ i les Canadiens, les Japonais. Les Japonais i d-yuɣalen d les Canadiens dagi. Yeḍleb ssmaḥ i les Italiens i yuɣalen d les Canadiens dagi. Yeḍleb ssmaḥ i les Chinois, les Canadiens i yuɣalen dagi, ɣef wayen ɛicen, wayen icemten di Lkanada. Yesɛedda leɛnaya ɣef les citoyens-ines. U mačči d tikkelt tamezwarut le Canada iḍleb ssmaḥ i warraw n tmurt n dagi, i yimezwura n tmurt. En 2008 déjà, iḍleb ssmaḥ i les autochtones n dagi. I warraw n tmurt n dagi, imezwura n dagi, iḍleb-asen ssmaḥ ɣef wacu i sen-xedmen, axaṭer kksen-asen tameslayt-nsen, kksen-asen idles-nsen, ferqen-ten akked lfamilyat-nsen. S tidet, wid i d-yecfan, d aneɣlaf amezwaru Stephen Harper i En 2008, oui. I d-yessutren ssmaḥ i imezdaɣ imezwura imaziɣen-nsen, ma nezmer ad t-id-nini akka. Mais, semmeḥ-iyi a Racid, ad d-rnuɣ ciṭ. Tu viens de citer Stephen Harper. Muqel tura, je veux juste attirer l'attention sur quelque chose. Twalaḍ le gouvernement canadien. Il y a une pluralité politique. Voilà. Stephen Harper, il a posé des gestes. Brian Mulroney a posé des gestes. Les libéraux ont posé des gestes. C'est-à-dire, peu importe le parti politique qui est au pouvoir, xas myarraden di tiktiwin, mais ur myarraden ara ɣef les principes. Voilà. Les principes de droit, les principes de respect des imezwura n dagi, lḥeqq gar yurkulli les citoyens, ssadren yurkulli les citoyens, ur myarraden ara fell-as. Mi zgan d akk gar-asen ɣef annect-agi. Xas ur myarraden di tuktiwin, ur myarraden ara ɣef les principes. A Farida, cukkeɣ yiwen ad d-nini d akken Lkanada dima tettmuqul tamezruy-is, tettawaz tamuɣli, ayen imu neqqar s tefransist, là, toujours le Canada révisait son histoire. Absolument. Yella wannect-agi? Yella wannect-agi, i wagi, nekkni, en tous les cas, di teqbaylit yella, c'est un principe du code de leɛnaya teqbaylit, c'est-à-dire, ayen ur xedmen imezwura-nsen au nom du gouvernement canadien, chaque génération ad iruḥen, elle va réparer tout cela, ilaq ad sseḥlun, ad sqeɛden ayen akken sxeṣren lejdud-nsen. Chaque génération, kul lǧil ad iruḥ, ad iḍleb ssmaḥ i wayen xedmen i baba-tsen, lejdud-nsen, les arrière-grands-pères, les grands-parents-nsen. Yewweḍ armi i d-yesbedd ayen imu neqqar tiseqquma, Oui. Alors, d netta, les commissions d'enquête. Mais twalaḍ tura, d netta i yennan, d netta i yennan i la population-ines, axaṭer la population-ines tbedd ɣef lḥeqq daɣenni. Llan les anthropologues, llan les intellectuels, les avocats, les juristes, les chercheurs, les chercheurs, les universitaires, ama d les autochtones, ama mačči d les autochtones, yurk, am lḥukuma, am ccɛeb-is, ddan deg yiwen. Ddan deg yiwen, ad ttqelliben ɣef tidet, ad ttqelliben ɣef lḥeqq. Le gouvernement canadien, lḥukuma takanadiyant, d netta i yefkan idrimen, c'est des millions de dollars i yefka pour financer wigad ara ixeddmen les enquêtes. Xedmen les enquêtes, la commission. Justement, smekti-yi justement tasqamut, mu neqqar tasqamut n tidet d umtawi. Donc la commission de vérité et de réconciliation. Et de réconciliation. I d-yeḍran, ma yella cfiɣ mliḥ, gar 2007 u 2015. Neɣ akka, Absolument. Farida? En 2000. Imuqel tura amek xedmen akka. Ur ttxedimen ara kan akka, zeɛma pour la galerie. Xedmen-tt pour de vrai, s tidet-nsen, il a financé, mačči ḥaca waqila tagi. 70 millions de dollars i yefka. 72 millions, 72 millions, yefka idrimen, yefka afud i la population-ines, bac kan ad texdem les enquêtes fell-as netta, ma yella kra anda yeɛter. Voilà. Mačči ḥaca tagi, il y a eu une enquête nationale ɣef tilawin, d tullas, tilawin d tullas, pour les Premières Nations, i ugdud amezwaru dagi di Lkanada. Inɣan u daɣen yettwanɣen neɣ ruḥet. Ruḥet, ruḥet. Yettusemma d netta. C'est-à-dire, il respecte, yettqadar la population-ines. Ur iḥeqqer ara la population-ines. Yettqadar la population-ines, yefka les moyens i la population-ines akken ad texdem une enquête, ma yella kra yeɛter netta. Non seulement il a financé ça, umbeɛd mi d-texdem les résultats, les commissions-agi d'enquête, il a accès, yeqbel belli le Canada yeɛter, yeqbel belli le Canada yeɛter, et il a reconnu le terme de génocide. Yesteɛref belli le Canada, yesteɛref belli le Canada yexdem lmaḍerra, yenɣa physiquement et culturellement les autochtones, surtout le génocide culturel. Di taggara, Farida, semḥ-iyi, kemmel. Oui, oui. Semḥ-iyi. Et ça, yefka leqder i les citoyens-ines. Twalaḍ lḥukuma ma tqader les citoyens-ines, ad tqadren irkelli le monde entier. Twalaḍ? Tagi d tamsirt. Tagi, voilà. Am akken i d-tenniḍ, tersiḍ-t-id déjà. Maji lḥukuma texdem ur tquder ccɛeb-is. C'est normal ad d-yas le pape. Le pape, c'est pas rien. C'est un souverain pontife. Donc, pontife, c'est le souverain pontife, c'est-à-dire le pape-agi. Mačči kan c'est un chef religieux. C'est un chef d'État. C'est un chef d'État et il représente la diplomatie du Vatican. Tout à fait. Et il exerce le pouvoir législatif, le pouvoir exécutif et juridique du Vatican. Ça veut dire, ma ad iruḥ le pape, yettusemma lḥukuma tettqadar ccɛeb-nni, agdud-is. Et elle a obligé le pape ad tqader ccɛeb-is. La part de responsabilité, c'est-à-dire ayen akkenni n wanda teɣleḍ l'Église, yeskerker-itt-id, yenna-yas, yewwi-tt-id, yenna-yas ad tḍelbeḍ ssmaḥ i ccɛeb-nni-inu, parce que tettɛeddiḍ leɛnaya ɣef ccɛeb-nni-inu. D acu-k i d tamsirt akk iɣerfan i yellan seddaw n temhersa n yal iɣerfan nniḍen neɣ n ddyanat nniḍen? Est-ce que tura ma nezmer ad nini tigawt, l'action, tigawt i yexdem Lkanada, d tigawt n tebɣest, un acte de bravoure, neɣ d tigawt n win ur nesɛi ara iɣallen, neɣ un acte de faiblesse sɣur Lkanada? D acu d tamuɣli-inem, a Farida? Wagi, acu akka i yexdem Lkanada? D tirrugza. D tirrugza. Parce que yesɛedda leɛnaya ɣef ugdud-is. Amek tura ass-agi, les citoyens canadiens ne vont pas être respectés dans le monde entier? Ma d tirrugza, yesɛedda leɛnaya ɣef ugdud-ines. Ma yexdem akka, yettusemma netta yesɛedda leɛnaya ɣef ugdud-is. Donc, qu'est-ce qui va se passer? Tamezwarut, irkelli les pays nniḍen, attention, les citoyens canadiens sɛan lqima dans le monde, parce que sɛan lḥukuma i ten-yettqadaren, ur ten-tḥeqqer ara. Tis snat, ma walin medden akka, acu akka i yexdem le Canada, c'est qu'à partir de maintenant, tura, le Canada-agi, akken yesɛedda leɛnaya ɣef ugdud-is, ay yesɛeddi leɛnaya ɣef yegduden n medden. Parce qu'il a acquis la crédibilité de le faire. Yesɛedda tirrugza, yesɛedda leɛnaya ɣef ugdud-is, ad yesɛeddi leɛnaya ɣef igduden n medden, igduden-nni i yettwaḍelmen. C'est pas rien. Tura, wigad-agi akk ara yesxuǧǧuḍen, wigad-agi irkelli ara ixeddmen tiwerdilin i wegdud-nsen. Ass-agi, ur zmiren ara ad ffren. Ass-agi, ur zmiren ara ad nɣen, ad xedmen tiwerdilin, axaṭer llan ccuhud, llan wigad ara hen-id-ismuqulen, u yernu ass-agi, ur zmiren ara ad xedmen ma yella ils ont des comptes à rendre. Et acu akka yexdem le Canada akked l'Église, tusma à partir d'aujourd'hui, et c'est très important, axaṭer ad t-id-iniɣ am akken i teqqareḍ tilawin-nni n zik, axaṭer ddunit atan tettawad aneɛmur. On vit un changement de paradigme. Ddunit tettawad aneɛmur, ça veut dire dorénavant, acu akka yexdem l'Église akked le Canada, mačči menwala ass-agi ad iruḥ ad iqqim di ṭṭabla n leǧnas. Mačči kan ma yella testenyaḍ kan, ad testenyiḍ kan ciṭṭaḥ-nni la charte, ad testenyiḍ la convention, ad d-tiniḍ je respecte les droits humains. Alors que keččini tu violes les droits humains deg uxxam-ik, di tmurt-ik, ass-agi ur ssaḍ wi izemren ad ixdem akka. Ça fait que atan lqeḍ, atan uqabub. Tanemmirt a Farida, ad tesmekti kan Farida, ad tessexdam aṭas awal-agi agdud, neɣ igduden, d ulaqer ad nessexdam, Farida, bac iɣerfan, axaṭer agdud, c'est le public, aɣref, c'est le peuple. Donc, wagi kan gar tacciwin kan, ad d-rnuɣ kan deg wawal n Farida, d akken yakk tixeṣṣarin i d-iḍran deg umezruy n Kanada, tigad i d-iḍrun akka tura di tmura n leǧnas, tmura nniḍen, ar tura deg umaḍal, Kanada yezmer lḥal ad yili ahat a Farida d amedya i iɣerfan neɣ i tmura nniḍen, neɣ akka? Absolument, oui. Awal-im aneggaru, Farida. Awal-iw aneggaru, d taqbaylit i t-id-yennan. Acu d-tenna teqbaylit? Tenna-d, win ur nreffu ara d aɣyul, win ur nettraǧa ara d cciṭan. Taqbaylit n Farida temleḥ mliḥ, mliḥ, ma d lazew, ma teslaḍ thedder akkaki, akka kan i d-tusa ar taggara, s-iniɣ i Farida, tanemmirt-im. Tanemmirt a Racid, tanemmirt i TQ5, c'est toujours un plaisir, merci. Ma d kenwi d kemm i d-iqqimen yid-neɣ, ad nemlil di tedwilin nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.